mo pran mo bann legim bazar. Bazar la top, savedir nou pran la depi 8 er, savedir ti pre pou 8 er, nou mors marse, nou al bazar la. Mem pa 15 minit, bann dimoun mari top, mari zanti, pena nanye, bien secure, mwa ek Patrick nou ale. Ek bazar la bien anime, ena bien dimoun, ena tou variete manze, ena boukou bann zafer kouma zi fre. Mo pa pran zi doranz. Bazar la, li mari serye pou tchake. Bann dimoun la mari top. Gagn bann, savedir bann legim ki, kouma dir, bann legim la ankor bon. Get kouma sa, koumsa, li ankor bon. Gagn li lor 10 bat, parski, kouma dir, inn ariv tar la. Bann la koumans vann zot bann legim bonmarse. Kouma ariv enn ler, bann la vann zot legim bonmarse. Apre nou ena 7-Eleven. Sa partou ena 7-Eleven la. It was not what I had planned, not what I had coming, not the sins of the father or my own for that matter. It was a common trip and fall. Mo ti sak legim. Dile koko, ti piman, kouma dir, mazavarou. Dile koko la, nou fer enn ti manze spesial ar sa. Diri, savedir ena diri la, li roz, mo pa kone kouma dir sa, avek diri blan. Diri la, li 10 bat. Mo bann legim. Tou 10 la. Tou 10, savedir brinzel, pepsay, lisou, avek ena enn sort, kouma dir, brem, me mo pa kone kouma dir sa isi, pa brem an tou leka. Ayo, plito pa pou sanpignon. Sanpignon 10, sa malad sa la. Sa, ou met sa lao. Zwayon 10, pwavron 15, avek letchi. Sa kantite letchi la pou 10 bat. Sa, e sa, enn zepis apel green curry. Zot met li normal, zot kapav met zwayon, et cetera. Zot bizin met sitronel, zinzam avek met dile koko tou ladan. Apre lerla, larg seki vezetarien, legim, malad net. A 10 parey. Piman. Sa piman la pa tro for, 10 bat. Pou li gagn bon gou tou. Mo pa kone kouma dir sa piman la. Zanberik parey. Lay osi. Avek tou seki mo pran zordi, li 10 bat. Soufle, 15 bat. Anou non. Apre, brinzel, sa ti brinzel parey, 10, e sa 10. Apepre ant enn ti 200. Pa plis. E melon do. Get sa groser melon do la. Groser mo latet pou 20 bat. Sa deser. Mo pe, la mo met li dan mo kari. Mo fer toufe sa long baton la, la. Mo pa kone kouma dir sa, mo pa kone si pa brem mem sa. Mo fer sa avek, mo fer salad. Ayo, mo fer salad pomdeter ar karot. Wey, ti market la, top, top net. Bann market koumsa ena li partou. Apel sa bann night market. Apre ena bann ki gramatin, apre ena bann ki night la. Night la, li mari serye pou tchake. Zis pou tchake, hein, si pa anvi get kouma nou pa anvi, pa kapav depans kas, zis pou tchake mors marse. Zot kapav fer li, met larg sa ladan, zis pou li gagn gou. Normalman, sipoze fer linvers, me ena pwavron ladan. Zis pou li gagn sa ti gou. Les li kwi enn tigit. Nou ramas nou bann zafer. Ena enn zwayon isi, bann la vande, li kouler mov. Gagn bon gou, top net, mo bien kontan manz sa. Mo koup mo melon do. Melon do la deser. Nou, nou trase, nou, nou. Kot nou ale, nou fer lekonomi. Pe koumans santi bon. Bann zwayon la pe frir ladan. Zwayon ek lay ek sa piman. Pa fer nanye, retouy sa bann soz la, brem la ek pwavron la. Mo'nn gout bwem la ek pwavron la, gagn bon gou kan met pwavron dan bann legim. Gou la sanze. Aster nou koup nou melon do. Normalman, ena enn marsan pase dan enn kamion, li vann trwa melon do pou 50. Me mo pa'nn resi zwenn marsan la, mo pe anvi manz melon do. Mo'nn pran kot mo'nn gagn pli bon marse, anfin, kot ti ena bon marse, savedir kot sa enn ti marsan. Mo ti anvi pran papay ek zanana, mo'nn fer enn kout, savedir mo dir kan mo vini, mo pran papay, mo bliye sipa nou'nn sorti tar. Ena enn madam vann papay lor 10, bann gro papay la. Avek banann osi, mo'nn trouve lor 25, enn gro rezim banann. Santi bon, li ti kwi ankor. Parski mo kontan kan zwayon la bien mor. Me li ankor, zwayon la ankor vivan la, pa pou gagn anvi manz li. Me wi, li ankor vivan, bann la dir mor, mo dir vivan. La. Mo pe fin. Pou lapenn mo fin. Tro bon. Mo fer dezord. Kot sa inn tonbe la? Touzour, touzour, ay la. Bizin enn dezord par la. Mo poubel, mo met deor. Trwa kar dimoun isi al manze andeor, hein. Zis touzour. Telman krever, hein. Telman krever, krever, e mo pa krever, fer lekonomi, apel sa. Si, koumadir, mo gagn kwi li pli to parkor, mo gagn fer plis lekonomi. Lerla mo amenn mo ti, mo bann, sa enn ti rice cooker, hein. Enn ti rice cooker ki mo'nn amene pou mo bwi may, patat, me finalman, mo pe kwi kari tou ladan. Mo kwi mo diri tou. Salad pomdeter. Kouma sa fer la, pare la. Salad pomdeter. Ek karot. Mo pa ti ena nanye met ladan koumansman, mo'nn al li koumsa san nanye, zis bann asezonnman normal, disel, delwil. Mo pa met zwayon ni piman. Sa met ankor enn tigit delwil. Delwil mem son net, krever, krever lor delwil la. 10 pa. Ladan kav manz an de fwa sa, hein. Apre, ena sa diri la. Li top net pou la, pou, koumadir, pou lasante, et cetera. Ena tou sort, ena li ziska kouler nwar. Mo pa kone kouma dir diri la. Pa diri dible, hein. Mo pa kone kouma dir sa. Ena li rouz avek ena li so nwar tou. Avek ena li inpe pli pal, avek ena sa diri brin la. Me mwa, mo kontan pran sa la. Li pli aksesib, mwa, bann la vann li plis isi. Mo krwar sa fer la. Non, ankor enn tigit. Ale, large la. Finish this. Sit along with the bad news, night and day. It's yeah. Bon appétit. Bye bye. Run away. Yeah, and the old comfort.